Manipur a mipi tampi in BJP vote napeh diu ahi, BJP peu vai le gamsunga khantou machal um ding ahi atin, lhang asam un, vote napeh uvin, Manipur a BJP hatsah tauve. Ahinla, vangset umtah in, lhang ana kisam in, BJP hung le nai le, i gamsung u, thinglhang gam, gamtin hung boi ding, dan le mol tamtah hung kisem ding, i gamsung u ipu ipa thaneina, haosa thaneina, gampu thaneina hung kisumang ding ahi, tia lhang ana kisam angai pouvin, sum 1000 kila un, 2000 kila un, haosa hon 50,000, 1,00,000 kila un, tuin lhakhat lhani lhinglou laijin, i gam leiset jouse, tuna pana ipu ipa khanga pana, anche louhing in kihol nau, tu le chate sum le pai ana hol uva, lekha ana simsah nau, gam jouse a, dan ahin tang tauvin, anche louhing, lou lei, lou ma bol thei louvin akium gam tan ahi. BJP apeh jeh un, tunin lhani lhinglouvin genthei thoh tauvin, gam leiset a incheng ho jouse jong, in kisa ho jouse jong asuse gam tauvin, minu mipa jong agenthei gam tan, akap gam tan, lekha sim theilou um gam tan, jou le kilhon ho jouse jong, amahon akham un, koimacha, haosa ho, ipu ipa in, haosa tia, lengpa tobanga nanei ho jouse jong, eimatpi gam tauvin, jail a koi tauvin, koimacha BJP ana pe ho jouse jong koima kipah tapoi. Hiche hi, hoilai mun hijongle, BJP kiti hi, eijo thinglhang mi dinga, thilpha ahipoi. Koimacha thinglhang MLA akaidoh jouse jong tha pe jou tapouvin, hijeh chun, election laijin, BJP napeh uva, BJP MLA nakisotdoh uva ahile, i gamsung u khantou machalna um ding, na gamsung u kihu ding kiti chu, election hung kichai chai, BJP government ahung kisem sem, lhani lhathum sungin, nunao chapang haosa upa kimanin, nunao chapang in, ka le hagilna mun atoh tai. Hijeh chun BJP le apa party kijoppi ho a kona, iche thei uva, tua alhai ho jong, lungset tah a, ihung kile diuvin, temna le taona kahin nei jin ahi. Jat le nam kachan khompi, pi le pu, nu le pa, haosa upa, khangthah kachan khompi, chate naote ho jouse, nabonchauvin, Manipur Pradesh Congress Committee le Manipur a najat nanam mite ho thalhengin kalemnau le kajalnau avelin salam kahin bol uve. Kakipah lheh jengin, chulai muna kahung kalson hi Manipur Pradesh Congress Committee lamkai mopo kahina jong ahin, ahinla tunia kahung lona pen hi kajat kanam sunga ka u kanao ho lah hin cheng kating, ilunggel ngaito ho hi seikhom leu hen, khonung tengle tunia minu mipa hin khangthah ho hiuvin, ahung lhung ding kum 20 30 sunga hi tunia igentheina ho, ihahsatna ho hi aumna lou dingin kithokhom thei leu hen, tia hung kalson kahi ti hi amasapen pen a kahin seinom ahi. Tunia isopinu Pi Rosie Thomson, mi tampin ama hi sum hol le masanga banga Congress Party a pat a sum amu tengle jam mang ding, amipi ho a kona kikangse ding, jam mang ding tia lunggel inei jou chu ahipoi. Ajat anam mi dinga phatecha kiphal theng tah a natong ing kating, igenthei nau, ihahsat nau, mi lah a idin jou lou nau, mi ho lah a ithusei jou lou nau, mi ho lah a panmun inei thei lou nau, mi ho lah a dinmun inei thei lou ho jouse hi ken lampi val ing kating, sem ing kating, sem bom u hitin, khonunga itu ichate diu mun pha, lampi pha, dinmun pha sempeh ute ti aphotchetna pa chu ken jong ahi nai, adih mong mong ahi, ti hi photchetna kahung kit ahi. Chutilouva, sum dei jeh ham, ajat anam mi sum mu jou tengle kisel manga donlou dailouva koi ding ahile, kei jong kahung lou hel ding ahi. Hijeh chun, ama chanchin chungchang thu hi kei sanga nahon nahet soh kei diu ahin, amu khalou, he khalou jong tampi ka um, na um diu ahin, ken jong kana he khapoi. Alim amel jong son thei lou maithei ahi. Nangho lah a jong, hepi hepu, haosapu haosapi, henu hepa, boi nao, tia nakou lou nau jong tampi um ding ahi. Namel het kha lou nau jong um ding ahi. Mihem kihi. Kei jong politics kahin bol in koiman eina hepoi. Ahinla, khonung chan geiya dinga, nam sunga idinmun diu, ipanmun diu, iseimun diu, lampi eikomupi diuva hung kiphaldoh, hung kipedoh mi ahi jeh chun, ama hi numei ahi tin jong gel hih un. Leiset chunga numei ho vaihomna jong, numei hon mipi a dinga, ahou avai, alen aneo, agenthei, chaga agenthei umlouva, kilungto tah a, mi jouse ngailu a vaihom jong, numei tamtah um ahitai. Hijeh chun, ipinu, isopinu, Pi Rosie, ahung kipedohna hi, khonunga dinga thilpha hiding, ilampiu, tunia genthei tah a, Pathen thu hilou hin, lekha isimsah ho, itunung dinga hung kiphaldoh ahi ti hi, minu mipa hung kikhom, jat le nam kachan khompi hon, igelgil diuvin kahin tem nom kit in ahi. Nagaland hi, eijute Kukite, Nagaland a dinga, natoh tamtah in inei jun, Nagaland a dinga, sumil hoithei hipouve. Hiche sumil hoithei hilou nau chu, kum 40 val, imin u jong kipha tapon, idinmun u jong koiman asei tapon, igenthei nau jong koiman asei tapon, koiman jong agel pha tapon, political party tamtah um vangin, koiman jong idinmun u le Nagaland a dinga ipu ipa in phat le hinkho ana pedoh ho jouse jong koiman ageldoh tapon, tuni in Indian National Congress in Pi Rosie ticket ahin peuva, inam sung u hi Nagaland Assembly a kiminphah thei kit dinga mu hi mi vangpha ahiuve ti hi mipi ahung kikhom jousen igeldoh kit diuvin kahin tem nom kit in ahi. Hijeh chun sum le pai, Kukite chu sum le pai ja ngol, sum le pai ja kilhem lha, jeep le car a kilhem lha. Manipur lam hi alang, Nagaland lam hijongle, ingol nau le, khonung ni, imu lou nau hi sum. Pathen ihou nau, ilhai nau, ho jouse toh kikal a, tahsa jong, lhagao a jong, thil tamtah ibol jiuvin, kitahna lou dinga, kitahna inei jiuvin, kitahna dinga, kitahna idalha jiuvin. Ihinkhouva thil tamtah um jongle, election hung lhin tengle, mi kilhep lhahsah jiuvin, 1000 2000 kilah un, 10000 kilah un, 1,00,000 kilah un. Hichea chun kitahna ivetsah jiuvin. Pathen ihou nauva kitahna vetsah sangin election tengle sum neinei ho chu kitahna ivetsah jiuvin. Hiche chun ipi in semdohpi jiuvem tile, khonung tengle election kibol lai tengle, sum a ingol un, min eilhem itahsan un, election hung kichai tengle, koimachan eihetphah ji lou ahi. Hijeh chun, sum le pai dalhau hitin, ikhonung dingun gel u hitin, tunia khang khanglen ding, itu ichate ho jouse makho ding hi gelna in, Athibung town a um ahin, eimite chenna kho 30 val a hung kikhom, tunia hung kikhom lou, minu mipa, haosa upa, tahsa le lhagao a lamkai mopo ho, nabonchauva, ibonchauva, kal iseh khom uva, vaikon phat ikibahsah uva, vailhun phat ikibahsah diu ti hi, kahung taona le katemna lenpen in ahi. Hijeh chun, vote khat, vote ithanei nau, alen alen ahin, 2000 man, 10000 man hilou ahi. Hiche vote ilhakhel lai hile, kum 5 sunga nagenthei seh hilouva, ajon Pi Rosie in jong hin seitan, ijat u, inam sung u, ihung chehchao diu, lampi lentah akimu tan. Hijeh a chu, din khat a idin teitei joh angaije. Kho 30 val, mi 8000 val, dinmun phatechan alou uva ahile, tukum sunga Nagaland State Assembly a hi dinmun panmun ikisemtup lou ngeingei uleh, ikhang uva, itu ichateu, tunia igenthei nau sanga, tunia dinmun imu lou nau sanga, tunia panmun imu lou nau sanga, tunia igenthei nau sanga, genthei jo le panmun jong imu lou diu, mi chutpha jong ihi diu ahitai. Ikinungtho talou diu ahi, ti hi kahin seinom in, hijeh chun Manipur a mipi tampi in BJP vote napeh diu ahi, BJP peh uva ahile gamsunga khantou machal um ding ahi atin, lhang asam un, vote apeuvin, Manipur a BJP hatsah tauve. Ahinla, vangset umtah in, lhang ana kisam in, BJP hung le nai le, igamsung u, thinglhang gam, gamtin hung boi ding, dan le mol tamtah hung kisem ding, igamsung u ipu ipa thaneina, haosa thaneina, gampu thaneina hung kisumang ding ahi, tia lhang ana kisam angai pouvin, sum 1000 kila un, 2000 kila un, haosa hon 50,000, 1,00,000 kila un, tuin lhakhat lhani lhinglou laijin, igam leiset jouseu, tona pat a ipu ipa khang a pat a, anche louhing in ikihol nau, tu le chate sum le pai ana hol uva, lekha ana simsah nau, gam jousea, dan ahin tang tauvin, anche louhing, lou lei, lou ma bol thei louvin akium gam tan ahi. BJP apeh jiuvin, tunin lhani lhinglouvin genthei thoh tauvin, gam leiset a incheng ho jouse jong, in kisa ho jouse jong asuse gam tauvin, minu mipa jong agenthei gam tan, akap gam tan, lekha sim theilou um gam tan, jou le kilhon ho jouse jong, amaun akham un, koimacha, haosa ho, ipu ipa in, haosa tia, lengpa tabanga nanei ho jouse jong, eimatpi gam tauvin, jail a koi tauvin, koimacha BJP ana pe ho jouse jong koima kipah tapoi. Hiche hi, hoilai mun hijongle, BJP kiti hi, eijo thinglhang mi dinga, thilpha ahipoi, eijo Christian sakho ho dinga, thilpha ahipoi ti hi, tunia hung kikhom, haosa upa, minu mipa ho koma, avela kahin hetsah kit a, temna kahin nei kit a, hiche tobang party a kona hi kikangse diu ti hi kahin deisah kit ahi. Hitabang chun, anjom jong working president pan, pao kahet lou vangin, BJP le Congress ideology principle themkhat ahin phanan, ken jong kahin seibe nom ahi. Ajo teng jongle, party president pan jong tampi hin seijin tin, ahin sei masang uvin, themkhat kahin sei nom chu, Indian National Congress kiti, tulai ja pat a, Mahatma Gandhi, Jawaharlal Nehru, Indira Gandhi, amaho jouse Ambedkar, Sardar Patel, amaho jouse hin India pumpi hi jat le nam kikim. Every community, every culture, whether small or big, alen aneo, mi khangtou lou, tribal hihen lang, hilou hijongle, hicheho jouse hi kibang tah thaneina thakhat neina ding tia hi India danpi ana sem uva, hichu chu chamlhatna, mipi kivaihomna tia democracy ana sem u ahi. Hiche chamlhatna kivaihomna, mipi kivaihomna ana sem jiuva chu tunia hi Kukiten jong gaonbura ahiloule haosa, Inpi kiti hi ichennau North East pumpi hin, hoilang Kolgam hin, hicheho jouse hi adeh a India danpi noiya kivaihomna, hiche haosa itinau, ithaneinau, inei theina pau hi Indian National Congress ana lamkai hon, jat len jat neo khen louvin a, pao le ham kibang lou tamtah chengkhomna chu thanei cheh a kivaihomna um ding, sakho chom chom, Christian, Muslim, Hindu umlou, aboncha kitoh chan a, ama ama deicheh sakho kihou theina diu, ama ama tahsan cheh, ama ama chon le khan phatecha kiventup theina diu tia democracy kivaihomna hi India ana polut uva, tunia hi eiho jong vangphatpi a, Manipur gam hin, Nagaland gam hin, Assam gam hin, haosa Inpi tiuva kivaihomna phatecha um ahi. China gam hihen lang, Burma gam hihen lang hile, hitabang haosa kivaihomna hi um theilou ding ahi. Hia chu hiche Indian National Congress lamkai lui hon, jat nam kim ana chenkhom nau le, ama jat dungjui cheh a, chonna khanna, pu le pa chon khanna ho jouse, ajahpeh nau jeh a chu democracy tia ana sem uva, tuna eiho jong haosa kivaipoh thei u ahi ti hi kahin seinom kit in ahi. Hijeh chun Bharatiya Janata Party kiti party hi adoipi pen ama agent ho chu RSS akitin, chukit teng le ama in ahin manchah ho chu Nagaland sunga NDPP kiti ho ahin, NPF kiti ho ahin, NPP kiti ho ahin. Amaho jouse hi teni nga BJP umpon, hijongle amaho hi BJP agent ahiuve ti hi ikimelchih uva, amaho hi ahung let kham uva ahile BJP len thotho ding ahi ti toh hin ilungthim uva, ikikocha kheh uva, khivui o iki-o diu ti hi kahin seinom in ahi. Ajeh chu amaho hi ahung let kha ahile BJP len thotho ding ahin, BJP in atup adoi chu ipi ham ti ahile, India pumpi Congress makaina a jat len jat neo umlou, hou le beh a jong kikhenna umlou kiti pa chu Hindu te gam, India miphuh mipheng kiloikhomna gam kisemdoh pa chu hitalouva, Hindu sakho ho bou umna hiding, chutah teng le Hindu ho chon le khan bou kijui ta ding ti lungtup chu abol u ahin, tua hi State Assembly tamtah jong Uniform Civil Code kiti, chonna khanna kiti hi khat sehseh um ding India sunga. Nangho Naga ho, nangho Kuki ho, nangho Kachari ho, nangho jat chom chom ho, chonna khanna kiti ho jouse hi kisumang ta ding. Kichen kijon thu a, dan le mol thu jong um talou ding. Danpi khat na bou, Hindu ho sakho toh kitoh a danpi khat na bou che ta ding tia hi Gujarat, Maharashtra, UP kiti ho jouse a hi, hiche hi India sung pumpi a Hindu te chondan toh kitoh a dan khat lhompi a India pumpi jouse che ding tia hi abol uva alhangsap u ahin. Hia chu BJP hung lead kit na, tuni Assembly a BJP MLA kisot doh uva ahile, khovei teng le MP election hung kit ding ahin, MP election teng le BJP hung hat kit na ahile, igam leiset u, ijat inam se akichai ding se hilouva, Pathen ihounau jong hithei talou ding, kichen kijonna dan le mol ikisem u jong, pu chon pa chon kiti ho jouse jong um talou ding. Hindu te chonna dungjuiya Uniform Civil Code kiti chu iboncha keiva, len in lang, neo in lang, hou in lang, vai in lang, itobang hijongle chun, chonna khat a kibang chan a India pumpi che ding ahi. Hia chu hiche hi kimelchih cha kheh ding u, Tening ka Assembly Constituency sunga BJP ding hijongle, NDPP hin, NPF hin, LJP hin, NPP hin, adang dang ho jouse hi BJP mai ahin kitom soh kei uva ahi, ti hi tunia hung kikhom ho jouse angsunga ikihet cheh ding u le ina gelgil ding u. Tunia Athibung town a hin, jet le vija ka nam chan khompi ho, hitobang party BJP hatna dinga lhai le kisalel, sum le pai hou jeh a, party dang ho sum le pai hou jeh le, jeep le car nei jeh a, amaho dinga kisalel hon jong gelpha uvin, gelpha uvin, natu nachate khanga dingin gel uvin, gel uvin kati hi, nakisih lou diu ahi. Indian National Congress napeh uva ahile nakisih lou ding u ahi. Tunia igenthei nau sanga khonung le igenthei na diu nadei lou uva, tunia na itoh nau aga chu itu ichaten ahin lou uva, miho jathei ihina dingun, tunia Pi Rosie, Indian National Congress candidate khat hung hi hi, phattecha ihin gelgil uva, sautah ilam jot u chu, akoncha aphat ilhun masangun hung kileu hitin, inampi diu, tunia genthei tah sum le pai lou uva, itu ichate lekha isimsah uva, Pathen thu ihil ho, apil hin so theina dingin, Pi Rosie toh kitho hitin, inam dinmun semphat nan nei ju hitin, itu ichate makho ding semphat nan nei ju hite, ti chu temna le taona kahin nei kit ahi. BJP in Manipur a, "Go to hills," atiuvin, thinglhang a che un, khoneo chacha che un atiuvin, ajou jou aseijun, tuni chan geijin, "Go to hills" ti mala in, thinglhang gam a, Naga ho hin, Kuki ho hin, gam jouse eilahpi tauvin BJP government in. Achung chona, India danpi noija, Hill Area Committee, Nagaland a, Article 371A, tobanga kisem, Manipur a thinglhang mi ho jouse, agam leiset le achon akhan ho venbitpeh na dinga India danpi noiya Article 371C, Hill Area Committee kiti le Autonomous District Council, hiche ho jouse jong tuni chan geijin election eibolpeh pouve. Ipi jeh inem, thinglhanga India danpin thinglhang mi ho kivaihomna ding, kiventupna dinga dan asem ho jouseu, ani ani a hi eisumangpeh uva, igam jouseu le ami ho jouse hi amaho thaneina noiya koi ding ti lunggel anei jeh un, Autonomous District Council jong kum 2 hung lhing ding hitan, kabol ding u ahi tiuvin, abol pouvin, Hill Area Committee jong power ape pouvin, amaho thaneina noiya koijun, koimacha thinglhang MLA akaidoh jouse jong tha pe jou tapouvin. Hijeh chun election laijin BJP napeh uva, BJP MLA nakisotdoh uva ahile, igamsung u khantou machalna um ding, nagamsung u kihuh ding kiti chu, election hung kichai chai, BJP government ahung kisem sem, lha 2 lha 3 sungin, nunao chapang haosa upa kimanin, nunao chapangin, ka le hagilna mun atoh tai. Hijeh chun BJP le apa party kijoppi ho a kona ichih thei uva, tua alhai ho jong lungset tah a ihung kile diuvin temna le taona kahin nei jin ahi. Achaina lamin, Pathen in hinkho eipeuvin, India danpi noiya malama kahin sei bangin, Indian National Congress in thil tampi ahin semin, ahin tongin, ahin toh toh kilhonin, tunin September lha a konin, jaumtah Pu Rahul Gandhi, ama makaina in Bharat Jodo Yatra kiti, India kiti hi hou le beh in akikhen gam tan, Hindu, Muslim, Christian, Sikh, ajat chom chom, ahilou jongle jat len jat neo, tin BJP le RSS hon hiche min in mi athat un, gamtin thil asuse tauvin, India kiti alim chu tunin Jawaharlal Nehru te ho ana bol chu aum tapon, jat neo ho akinoisen, jat len ho akidomsang e. Hitobang hi India hitapoi. Pao le ham ho jong jat len ho a ding bou akija tan, koimachan jat neo ho a aja tapoi. Hijeh chun masang laiya India chu hitapoi. India hi khat ihi kit u angai tai. Jat len jat neo umlouvin ikipunkhom kit u angai tai, ti jeh chun Kanyakumari a konin kijotna hin bolin, Kashmir a hin chaijin, mipi asang som a lakh, som lakh jain anung ahin juijun, hitoh kilhon chun, tu assembly election a jong hi, mun tina hi tukum sunga jong state tamtah a state assembly election um dingin, hitoh kilhon a chu state assembly a Congress nasatah a hung hat ding ahitan, Covid teng le Parliament election a jong Indian National Congress nasatah a hung hat ding, mipi in ahin pom tan, BJP le RSS lungthim phatlouna mi ho jousen ahin he tan, hijeh a chu Covid teng le Parliament election a jong nasatah a Congress government, Congress MP hung tam ding, Congress lamkaina centre a government hung kisem ding ahitai. Hitoh kilhon a chu, tuna Pi Rosie hi Tening seh hilouva, Nagaland sunga jat le nam eiho jouse le Nagaland state a dinga Congress MLA khat ahi teng ahile, Covid teng le parliamentary election a centre a Congress in government ahin sem teng le, eiho dinga chanvo umsa hiding ahi. Hijeh chun coalition government hung um teitei ding ahi, Covid teng le BJP government khel ding ahitai. Hitobang dinmun hi jeh chun, gel u hitin haosa upa minu mipan, Pi Rosie hin, i umna mun jouse a Tening Assembly Constituency hilou, mun chom a ho jousen jong, Indian National Congress candidate ho jong, ina pe na thei diuvin, temna kahin nei jin ahi. Last but not the least, sir, ipu ipan, thucheh nasei jiuvin. Ingo le gamgo. Ingo le gamgo ti hi thucheh lentah ahin, khangthah kija pat a noilam sen ihet lou diu ahin. Ingo le gamgo kiti hi agil agil ahin, pi le pu, nu le pa hung kikhom ho, haosa upa ho, society a CSO, civil society a lamkai ho, jalhang kiloikhomna lamkai ho, ingo le gamgo kiti hi nahet soh kei u ahin. Hiche hi giltah in nagel khom uva, igenthei niu, ihahsat niu le koimacha hung lou ding ahi. koimacha hung lou ding ahi. In go le gam go, in go hung thotho ding ahi. Hijeh chun, Tening Assembly Constituency sunga jat le nam kachan khompi ho, phatechan lunggil in ngaito uvin, party chom chom a lhai le kisalal ho jong ngaito uvin. Tunia 10,000, 50,000 namu chu election hung kichai chai le nagenthei nau kipatna hiding ahi. Hijeh chun Tening Assembly Constituency sunga nam kachan khompi ho nahon natampen uvin. Mi nga kitel la, mi gup chan la ipang uvin, nakitho khom uva ahile, ilolhin diu ahi. Tuna nangho jouse jal a hi, lo jong ilolhin diu ahi. Ipu ipau thuche in, nga in atam ahi, athipin, mihem in atam ahinpi kiti chu, Tening Assembly Constituency sunga kajat kanam kachan khompi ho gel uvin, mi 8000 val nahiuvin, natam u hi ithipi diu ham, ihinpi diu ham? Nga banga natam u hi nathipi diu ham? Mihem atam ahinpi kiti pu le pa thuche sei hi najui uva, tunia sea ahinpi diu hilouvin, khonung chan geiya dinga hinpi dinga nakigot u ham, nakigot lou ham? Tunia hung kikhom, hung kikhom lou, kajat kanam kachan khompi ho, chonna kahin nei nahiuve. Hichea lunggel theilou ho sese vang chu, nangho jeh a jat le nam igenthei u le, tunia nanghon pam napoh diu ahi. Hichun Pathen in phatthei eiboh untin, Manipur a kona kahungin, seiding tamtah kanei jin, kasei thei pon, hijongle Pathen in phat pha eipeh uva ahile, Pi Rosie, Indian National Congress candidate nu, ahung lolhin tah ding jeh in, ahung lolhin ni le, hiche leitol letsehna hi Pathen ithangvah khom diu, nampi semna, kipatna, bulphuna inei diu ahitai, ti chu kahin seinom ahin. Thank you so much. Congress ase, upai ase. Jai Hind. Thank you.